Hei khuôn noh sĭt thĭ tưng chăk đai ha kalơ. Hei noh lah hei ha bĭch sĭt hăm hiên lương chăk đai hei. La bĭch khuam mai pa ngai, la bĭch khuam mai pa ne, hei hăm noh lĕ kho mun khao san lương chăk đai tưng tơnưk. Săm khăn hei ha noh bưng bon me glăng chăk mat, tôm tong dŏk glăng, me chăm nek ơ, me ka tri, me ka lo, sưa sat sa sa na. Ô, ne dơh, tep sai tô yang me la ăm đĭ ngai glăng lương chăk mat ngai. Ơ, lep e, nha nă lăm bơryong kăp me ngai, tơngai ngai dâu đê. Ơ, yak pa e, ai nă a bĭch sĭt dăng me ka lo, pên klo ai. Tro lah, tro lơi, e hei nhăm ngai tong kan chăk kuan, hei chŏk nhăm ha e ka dâu. Yak pa e, hei bĭch sĭt khum kăm nơt kăp kan pong kan ăm ơ hơlưng. Hei nă hăn bĭch sĭt ăm ơ me bơm tai niam đĭ hei. Yak pa e, hei nă hăn bĭch ĭt sa la nhong ăm ơ me bơm tai niam tai chă đĭ hei. Te săm khăn hei nă ha dâu pa ti set weh hei ha mang đĭ ơ. Weh bơm niam chă, e hei ha lơ sa bai chai. Hei sa mat hăm dăng bôt hiên dâu tưng website Bâu Nha lĕ pă hei bĭch neo tơnga, hei sa mat khiên chốt mai lư inbox tưng Facebook dâu trôm tơngai.